Homorpur Borburia Gamako Parani Takuk Raj Bijoy Jamatia Tei Bukuk Lambijita Jamatiani Shazuk Amli Jamatia Umor Bishik Buri Amli Jamatia Achaiphaikha Simino Bini Bukha Hamya Kapla Angjak Nukuni Borok Wairewai Bono Shakhamno Rogotlangi Shak Nairikha Phiaba Hamya Bini Bukha Kaplani Jingjal Paithago Tripura Hastini Dr. Bono Nainai Amli Jamatiani Nukuni Borokno Shaka Bono Phatar Hastewa Shitalangi Operation Klainani Nanglai Hinei Phiaba Amlini Nukhung Chukjaya Amlino Phatar Hastewa Talangi Operation Klairinani Bagwi Hanya Bagwi Chini Mangflini Bishingtui Khaganang Lukurokni Chobacho Mani Phano Amli Phatar Hastewa Thangai bini bukha kaplan operation khlairiwi bono hasteo kifili kaham korang khitubui da mano abone bagai maya ganang khaganang lukurokno kisachuk phanoda Chobacho mani chini koktamani bisingtei Chobacho sanka bini buma tei bufa lukurokno bufa saka Awi phatar hasteo tlangai bukha kaplano snamui tubui mankha hingke belaino khakchangnai tei amilibo hamai phayano hinei lukurokni thani Chobacho sanhunka bini babu